Belai hambai sari kaham ke ang joto Kerala tongai tipra sarokno anio video ni bising tei norokno saklai renani naya norok mungsa penik mungjaknai krei gabrok jaknai mungsa krei o jago name list phaya kebuni form fill up khajagya tei kebuni e-pass phaya hne kwbangma borok gabrok jagai tongo kha dolai jagai tongo phiaba mungsa abahai problem korika jotono nogo thana ni bagai iko bus ni arrangement khlaijaka seat number jaka teren kasana ni bagai jotoni bagui no arrangement khlaijaka belai ke hambai sini sar meborno clear message tini ano romani bagai engke tabuk jen form fill up khajagya nogo thangna hinai rok borok bonibo thana ni bagai seat number rok manbai kha belai ke hambai oboni bagai engkai kwbangma borok jaga jaga phone khai saharo Tribon room Ernakulam abahai palaga dogo sogui jagrok norok bo o video nai tongkhangkai mungsa panic tangdi joto nogo thangnai hini saklai rebaikha o jaga form fill up khaijak ba khlaijagya name list rok sakpaya borok bo nogo thangnai hini joto nono oro bus kasana bagai bus number borok no seat number oi rejakha baksaba bus rogo kasalai tongbaikha baksaba tabuk bo bus number manani bagai basalaijak seat number manani bagai hambai jotonono sari kaham